Itulah rumahnyo, Bang. Tibo nampaknyo ko den pasan lu ciek lai. Ko tibo lu sakali duo. Panik lah den nyo. Ah, nan rancak eh. Ko lah saminggu, den tunggu lah sabanta lai lu. Yo tibo lo, den pasan se sakali lai. Den bayia ciek ka manga yo. Lamo tibo. Alah, rumah yo. Woi. Rumah Pak Didi ya? Hah? Eh, Pak. Tenang. Ado paket, ah. Bialah, mek, ya. Pak Didi namonyo. Sini. Oh, sepatu. Ah, tu yo sepatu. Pak Didi, Pak Didi. Ado Pak Didi ni, ya. Ah, sakik se namo den. Baru karajo, ado lah Pak Rambah sini, ya. Ya, Pak, namo Pak gagah, Pak buruak, Pak kok Didi lah namo Pak. Samsudin lah. Terus. Buka dulu. Oh, ndak bisa buka tempatnyo. Kenapa ndak bisa buka? COD. COD mana kan ada bayia tu. Lah ada pasan tu ada bayia. Nah, itu lah tujuh di Pak ko. Tu, awak rugi nyo. Kan iyo ko, ado namo Pak Didi dah ko. Iyo. Makin tunyo ko. Pakai COD tu. Ah, Pak Get kilo apa tu, dia barang tu Pak buka lah. Ah, persulit tu dah nampak tu. Memang macam tu prosedurnya, Pak. Itu karajo nan buru-buru awak, Pak, Pak Rambah taruih, ya. Bara piti nyo tu? Oh, 250 ribu, ongkir. 250 ribu. Ah, den bayia 15 ribu dulu. Ah, den buka lo yo. Kan lah, ah, tando jadinyo ko. Kalau ndak, kalau latihan namo den ko. Iyo, baru lah pitinyo den tu. Iyo, beko den bayia 200 lai. Den buka dulu. Apo antah katahuan lah, balum lah, den lah makan ari lah, awak nyo. Wah, langsung lah kali. Kita dah nampak, emang. Halo, model tu, model tu. Jadi ado bara, 200 bara dah, bro. Oh, 200, ya. 214.952 25 rupiah, Pak. Babaliak piti den jang tu. Main bulatan jang lo. Ndak ado tu, bialah rugi lah. Kau, kau, kau. Sebelah siap piti bayia. Pailang leh, pailang leh. Lamo nak saminggu tu COD ko. Bala lah, baru tibo barang tu baru datang berarti. Oh, ang apo maleh nang mantan lah saminggu den pasan mangkak. Wah, wah, kok kini nang mantan baru tibo barang tu. Wah, ang yo lah, yo, biaso 3 hari nyo. Isuak aja nang dia mantan deh. Kau kudu satu orang jadi. Ndak tahu mantan deh. Turun tunggu. Kak, sepatu gagah ko. Dari Bandung ko. Ini lah cocok nomor ni. Ini sepatu baru. Banyak lah bungkuihnyo, bah. Oh, sepatu baru. Ha. Sepatu baru jadi susu, bah. Hai, ko lah batetele urang ko, bah. Den COD den sepatu. Susu lagi ah. Ai, paja ko ndak salasai paja ko doh. Hai, paja karambia tadi lah pai lo, baa caro lai ko. Ko do susu 250 ribu lo. Sepatu susu kan, ni lah maleset bana urang ko. Eh, alah, carilah alamaiknyo baliak ko. Di alamaik ni ndak lo takana di dalam lo. Ma lah namonyo tampek den balanjo. Ah, iyolah ya. Tapaso den cari sia paja Solok, si Tunggik sia namo paja tu. Nyo lah cabut se. Tarimo pitih susu diagiahnyo, den sepatu den mintak. Ah, yalah kacau mah. Budaku. Weh, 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 weh. Marilah. Angin dah, Yohan, ah. Yo, marilah. Gagah kini yo. Hai. Sajak lah lamo nak tamu tu iyo lah. Dah karajo dah buruak-buruak kan. Memang karajo. Kurir. Kurir apo? Narkoba. Indak, kena narkoba, takut polisi ah. Kurir kan paket, paket COD, paket Shopee-Shopee tu mah. Oh. Pak gagah, ha, ha. Lah pulang. Alah, mutakin di mantan paket. Pak RT Didi namonyo. Iyo, Mang, Pak Didi. Apo ni, cari kiro Pak RT Didi namonyo. Nyo buruak namo gagah. Rancak tu, tu. Rambah lo tu. Seperti biasa. Rambah payu tu pun rambah taruih. Ai, alah. Ah, kegiatan kira? Dak ado. Tapi ka lakang rumah Pak RT, tapi maleh sagan. Sajak minyak naiak ko payah nak. Aduh, gabah hak nah. Ah, sama lai ko. Ko, pi terakhir mantan pakai Pak RT ko, ah. Pulang lai. Pulang. Eh, dah, pulang lah. Den pai Pak RT. Membong sajo, taragak den. Ah, ndak ado bisnis dah. Aduh, payah gini. Payah. Ai, balik dah. Pulang dah. Iyo, iyo, iyo. Oi, Is. Oi. Pak RT. Oi, alah. Pak RT. Si Anggi tu di ma rumahnyo? Si Anggi anak Solok tu yang baru-baru. Ko nyo baru pulang tadi sarobok jo ah. Aden, aduh lo, aden lah saminggu den pasan sepatu. Sepatu apo ko ah, sepatu sport ko ah, dari Banduang, dari Cibaduyut. Den COD-an. Ha, jadi paja tu jadi kurir kironyo si Anggi ko. Lah den tarimo, lah den bayia pitihnyo. Susu diagiahnyo. Jadi ado nama COD sepatu. Kan bere paja tu. Si Anggi. Si Anggi ko nan maagiah. Kan bere tu. Inyo kurir. Salah Pak RT tu. Ndak ka inyo barang, nyo kurir. Baa lo ka salah den. Aden den bayia sepatu. Batuka jo susu. Waang nah lah kini ko, ang masan sepatu, susu diagiah urang lai amuah ang. Waang jan ado nan patele lo lai. Labiah cadiak lah den dari ang lai. Ko ndak cadiak lah dari RT den dang lo. Aden lo nan aja, aden mangecek ang kang. Mananyo kang, ndak aden nan aja do. Iyo kurir. Iyo kurirnyo. Aden den pasan sepatu, ndak susu doh. Nan maagiah susu sia? Si Anggi nan maagiah susu. Diagiahnyo paket ka den. Sangko sepatu den bukak, kironyo susu isinyo. Aden ma nan salah. Eh, cubolah caliak rumah, rumah aja caliak. Eh, karambia tu mano nan salah, aden lah panik. Eh, gili. Gili. Eh. Adi, laju, eh. Oi, Anggi. Oi, mari, Ang. Apo, Pak? Waang ndak pandai mambaco. Aden mamasan sipatu. Yo. Baa kok susu ang agiah? Tu ma jaleh tu, Pak, tu. Piran ngirim dari Jawa, awak kurir. Ndak amuah tahu den. Aden pitih lah den bayia ka waang, waang harus batanggung jawab. Ndak. Susu tu ka den bali samaha tu, Diang. Aden sepatu. Lah ka komplain apak ka urang Jawa? Eh, ndak amuah tahu den. Eh, beko dulu, kalau ang salasaian dulu masalah iko ko. Pitih den ang baliak, baliak den ndak amuah tahu susu tu. Ambiak dalam sinan. Tapi pakai COD lah. Setuju apak bayia. Setuju apak bayia, aden setuju den sepatu diagiah, ndak susu doh. Aden ndak minum susu doh, ka aden susu. Aden sepatu den. Ndak amuah tahu den pitih. Pitih den, pitih den kamari. Pitih kamari, eh. Ndak amuah tahu den. Pado onda ko, den baka onda ko. Ndak, ndak. Ang ganti pitih den. Ndak amuah tahu den doh. Ang ganti pitih den. Pado onda ko den panggang batua lah, yo. Pak, tu, cik, wah, tuak nah. Capek lah. Pitih den ko nak den panggang onda ko lah, yo. 100 bara dang ko? 215. Ah, kini ko, dek aden wakatu den lah tasita diang, lah den lah ka sinan kamari mancari ang, 300 ang kanai den, ndak amuah tahu den doh, 300 ang baliak pitih den. Ko pitih salah lai kah? Indak, ndak amuah tahu den, ko kurang baru ko. Iko pitih den ko 215 ko. 215. Ndak amuah tahu den, wakatu den lah abih. Aden lah panek mancari ang ka sinan kamari. Lah rugi den, lah saminggu den tunggu. Mari pitih den. Awak den nan rugi tu lah. Ko pitih ang. Wah, 15.000 tingga lai. Tahu den doh. Wah, ang lai COD, COD ya, lah panek den COD lah saminggu. Awak ang agiah susu. Kama utak ang doh kiro-kiro. Urang Jawa lah, apo nak. Ndak amuah tahu den. Eh, bagus. Wah, siang, bro. Eh, tangan dia. 15.000 lah, kau. Mati lah. Untuang den. Mati lah, ambiak pitih paja 100.000. Aden bateteli. Nah, pareman agak tu, sobok-sobok dah ni. Di sia itu, ah. Anggi ati lu nan ka dipareman-pareman ni. Mano amuah den rugi. Susunlah pitih dulu. Lah ujuang kali tu. 100. Hah? Oh, pitih 200.000 lah. Nih. Onde ko lagi, ya. 200.000. Pitinyo 100. Berarti pitih den 350 jadi. Tingga aja pitih den 15.000 dah. Oh, ya Allah, lah tacicia pitih den rumah. Oi, kambuik yo.